Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. SBC i konfirmen ki'n ganny drwa pour pas bann match Lakoup Mondyal Foutbol FIFA ki pe al konmanse semenn prosenn. Daycare Rise and Shine ki baze dan distrik Mont Fleuri in ofisyelman reouver apre preski 2 an ki ti'n fermen pour travay rekonstriksyon. Biro Statistik i organiz en latelye pour verifye en odit ki ti fer boner sa lannen e osi reorganiz striktir sa biro. Minister pour Lanvironnman i fer son premye aktivite pour komemor Lazournen Mondyal Lanvironnman. Nou pas lo bann detay. SBC in ganny drwa pour transmet 44 match foutbol dan kad konpetisyon Lakoup Mondyal, Lakoup Foutbol Mondyal ki pe al konmanse Zedi prosen. 44 match i reprezant pli gran kantite match ki bann lakonpannyen televizyon ek radyo i kapab transmet anba polisi aktyel FIFA pour bann broadcaster ki pa fonksyonn lo en baz komersyal. Sa pou enkli bann match depi kar final ziska final ki tousala pou an direk. Me avan sa, lo konmansman sa konpetisyon, lodyans pou kapab swiv serten bann match staz group, sirtou bann lekip popiler, osi byen ki bann match kle dan staz knockout. Bann match pou annan komanter an Franse, touzour dapre bann lagreman negosyasyon avek FIFA. SBC pou pibliy detay bann match, enkli ler konmanse lo son bann platform ki pou ganny met azour regilyerman. Nouvo batiman Daycare Rise and Shine in ofisyelman ouver son laport apremidi, sa apre ki ti'n fermen pour travay rekonstriksyon pour preski 2 an. Sa sant ki baze dan distrik Mont Fleuri ti enn bann pli vye sant vey zanfan lo Mahé, i ti ouver son laport pour premye fwa an 1990. Sete le 22 Out 2024 ki premye pyer pour rekonstri Daycare Rise and Shine ti ganny mete. Sa batiman ki baze dan lale an montan pour al kot legliz Bon Paster, ti avan annan en striktir ki ti fer avek dibwa. Me la in fer avek blok e i pli modern avek plis lespas. Menm si sa striktir in sanze, se menm dimoun ki pe zer sa fasilite. Sa i Miss Stella Marie ki pe vey zanfan pour plis ki 30 an. In fer resorti ki sa nouvo daycare i donn bann zanfan en pli bon lanvironnman pour aprann e zwe. I pou fer bokou diferans lo kote lespas, lo kote ki mannyer nou pou kapab manage. Apre, i vin lo kote osi pour zanfan kapab bouze, devlope fizikman plis. Apre, i vin en pe plis osi, nou kapab maintain plis hygiene lo kote zanfan, akoz i separe, lakwizin i ase gran pour fer dir le pti baba i apa. Lo kote ICD li menm li, kekfwa en pti pe son bann regilasyon, kekfwa ki mannyer zot adapte. Mon kontan sa standar, akoz in ed mwan en kantite la, letan mon'n war ki mannyer nou pou kapab okip zanfan, ki mannyer nou pou kapab take care zanfan. Mon ti deza konnen. Me selman dan sa pti daycare ki nou'n la avan, nou pa pe kapab fer parey nou ti kapab fer. Me la nou pou kapab fer plis ankor. An se moman, i annan 70 zanfan ki pe vey kot sa daycare e i annan 13 travayer. Travay pour rekonstri sa daycare in kout 4.2 milyon roupi. Sekreter Prensipal pour Zafer Gouvernman e Servis Kominoter in fer resorti ki zot satisfe avek sa batiman, sirtou vi ki i zwenn bann kriter Lenstiti Devlopman Ptit Anfans, ICD. Nou vwar ki byensir i annan en nouvo batiman, me nou osi war sa bout kot i annan sa vye morso, kekfwa en pti pe ki pou arive ek sa enn ki laba. Gouvernman i annan proze ki nou met sa vye batiman ater, kot nou kree en fasilite pour manrmay zwe, landrwa pour zot zwe, parey nou dir, en zarden zanfan ki manrmay i kapab epanouir, pa zis dan laklas, me atraver zwe. E nou konnen osi konmkwa i annan en lot daycare ki pe al ouver byento, mon mazinen Les Mamelles. Eski zot annan okenn lezot plan pour ouver ankor plis daycare dan bann distrik? Nou garanti ki gouvernman pou reste angaze, angaze dan term devlopman ledikasyon pour nou bann zanfan. E gouvernman li ava deside avek bezwen piblik, bezwen bann paran, si i annan loportinite pour fer en lot daycare, pourquoi pas? Pourquoi pas? Me zis ouver daycare, i pa vedir ki nou pe fer tou, me nou kapab toultan antre dan bann fasilite skoler ki deza la pour amelyor nou sistenm ledikasyon. Sete Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ansanm avek Minis responsab pour Gouvernman Lokal, Evelyn Rose, ki ti devwal plak pour ofisyelman ouver sa batiman. Sa ti swiv avek en vizit kot bann envite ti ganny sans vwar bann diferan fasilite ki sa sant vey zanfan i ofer. E Prezidan Herminie ti menm donn sak sa bann zanfan en pti kado. Mazorite bann lekol dan pei in selebre lafet zanfan ozordi. Pour sa lokazyon, Minis pour Ledikasyon avek Devlopman Resours Imen, David Pierre, in vizit lekol primer e segonder Mont Fleuri ensi ki group zanfan lekol La Rosière. Dan son konversasyon avek bann zanfan, Minis Pierre ti demann zot pour gard en bon nivo respe e tolerans. Minis in osi reouver lasal a manze lekol eksepsyonnel ansanm avek Sef Egzekitif CEPEC, ki en partner kle dan devlopman sa lekol. Se bann zanfan lekol primer Mont Fleuri ki ti akeyir Minis Pierre kot zot lekol. Minis ansanm avek son delegasyon ti pas dan detrwa laklas lakres, kot ansanm avek ansenyan, i ti fer en pti konversasyon avek bann zanfan. Bonzour bann zanfan. Morning, Minister. Bonzour. Koman sa va? Zot kontan ozordi, right? Akoz zot kontan, dir mwan. Akoz zot kontan, zot tou zot pe sourir, en? Dan en pti seremoni, Minis Pierre ti prezant bann zanfan en pti kado. Vizit Minis pa ti pou konplet si i pa ti pas kot bann zanfan pli gran dan primer. Touzour dan sa lespri tolerans e partaz e lanmour. Ti annan laklas ki ti'n deza konmans met lanbyans, serten ti'n senpleman pare pour akeyir Minis. Pour sa zour, fodre pa bliye ki bokou manze ti lo latab. Minis in osi pas kot lekol segonder, la latmosfer ti lo en lot nivo. Se bann lekol ki ti pe anim lazournen. Minis ti pran en pti moman pour koz avek bann zanfan sa lekol. Lekol Mont Fleuri, toulede primer avek segonder, i de lekol ki pankor ganny en vizit sorti kot Minis. Alors, mon'n santi li apropriye ki mon pran sa loportinite pour mon al kot sa de lekol. Me sa lazournen li menm, i pa mark zis zwe li. I en lazournen kot zanfan osi bezwen reflesir, reflekte lo kwa ki zot anvi dan zot lavi, moving forward. So, mon mesaz i senp. Zanfan epanouir, zwe, me fer li touzour dan lape, dan respe, e fer sir ki zot touzour annan tolerans pour lezot. Si nou kapab drive sa mesaz home, a lavenir nou pou ganny nou bann lekol ki vreman, vreman conducive pour bann zanfan aprann. Answit, Minis avek son delegasyon ti diriz ver lekol eksepsyonnel, kot la, ansanm avek Sef Egzekitif CEPEC, Kaptenn Adrian Mondon, ti reouver lasal manze sa lekol. CEPEC i enn parmi bann partner ki'n adopte lekol eksepsyonnel. CEPEC in meble sa landrwa, tandis ki lekol SIAD in dekor sa lasal. Bann zanfan kot lekol eksepsyonnel pou annan en lanvironnman akeyan e konfortab, kot zot kapab partaz repa ansanm, sa i kontribye bokou dan zot leksperyans edikasyonnel e sosyal, osi byen ki zot devlopman personnel. Sa lakonplisman ozordi i osi en temwannyaz de lafors partenarya dan nou kominote. Pandan ki Gouvernman Sesel i finans renovasyon sa fasilite, me son lamenazman i vin posib gras a sipor kontinyel ki CEPEC in aporte. Sa kolaborasyon i legzanp kle ki ler bann antite i travay ansanm, sa i kapab amelyor lavi bokou nou bann zanfan. I en lekol ki annan en plas vreman enportan dan nou leker. Mon kontan vin vizit zot. Sak fwa mon vini, sa bann pti sanson i vreman egeyan. Mon byen apresye sa bann manrmay, sa bann zefor ki zot mete. E wi, CEPEC in kapab ede pour donn en pe donasyon, en pe latab, en pe sez, en pe dividers. E nou asire, nou annan konfyans ki bann teachers pou fer the most of it, e ki bann manrmay osi pou apresye. Bann zanfan sa lekol ansanm avek zot bann ansenyan in osi fer plizyer performans. An se ki konsern size artis perform dan lekol, Minis in fer kler ki i napa problenm avek sa, Me in demann bann artis pour annan respe pour bann zanfan. I domaz ki sa in arive. Mon pa ti ava swete ki zanmen ariv ankor. I byen nou annan partisipasyon bann artis, bann zanfan i kontan, me selman i egalman enportan ki sa bann artis i pran zot responsabilite, zot realize, zot konnen pour dir be sa i en setting lekol kot nou annan zanfan ki pa adilt, ki pa anba 18 an. Alors nou bezwen zwe sa kalite lanmizik ki apropriye pour nou zanfan e pour setting lekol. So mon mesaz i senp. It's okay, lekol i anvi zot vini, zot vini, me silvouple, annou respekte nou bann zanfan, annou respekte kominote, e annou fer sir ki nou zwe bann sanson ek bann kalite lanmizik ki apropriye pour nou zanfan. Apre tou, nou bann model, sa bann artis, zot bann model, zot bann zanfan i kontan zot. Alors, azir konman bann vre model e ed nou ek kominote pour nou elev nou bann zanfan dan en fason kot zot vin respektab e zot kapab kontribye demen ver devlopman sosyo-ekonomik pei. Minister Ledikasyon i espere ki bann zanfan in byen anmize ozordi. Avek bi kree en lespas kot bann zanfan pou kapab eksprim zot kreativite e pran plezir pandan zot laprantisaz toulezour, Lekol Eksepsyonnel i ofisyelman ouver en nouvo playroom. Seremoni ti fer bomaten menm. Ozordi i en zour spesyal pour bann etidyan Lekol Eksepsyonnel, sakenn ti pe zwe avek en zouzou dan zot nouvo lasal zwe. Se en group dan en pli pti laklas ki ti sanse pour pas premye pour zwe dan zot nouvo lasal. Se kordinater Early Childhood, Jeanne d'Arc Doukli, ki ti deklar sa lasal ofisyelman ouver. I dir ki sa nouvo lasal zwe pa zis ofer en nouvo lespas rekreasyon, me i osi annan lenportans dan zwe e sosyalizasyon ant bann zanfan. Tou zanfan i merit ganny menm sans pour zot kapab aprann, zwe, grandi e reve. Ozordi, i reprezant plis ki zis louvertir en lasal. Sa levennman i reprezant nou langazman e krwayans dan byennet e devlopman tou bann zanfan. Nou swete ki sa lasal i vin en lespas ranpli avek lazwa, dekouvert, lamitye kot bann zanfan pou kree bann souvenir presye ki zot pou garde pour bokou lannen. Direkter Lekol Eksepsyonnel, Marie-Mé Léon, ansanm avek envite spesyal, Kaptenn Adrian Mondon, Sef Egzekitif SEPEC, enn bann partener ki'n adopte sa lekol, ti annan loner koup riban pour mark sa lokazyon memorab. Dan lekol nou annan diferan cycle, e sa pa akoz bann zanfan i gran ki zot function parey lezot zanfan normal zot laz. E nou trouve ki zanfan i aprann bokou atraver zwe. Alor nou pe fer sa pour devlop bann skills ki zanfan i manke en pe, zot bann socializing skills, ki mannyer pour kree, devlop limazinasyon, en pe bann keksoz koumsa ki sa playroom pou ede enkilke dan bann zanfan. Pandan seremoni, bann etidyan ti osi azout en latous spesyal avek en zoli prezantasyon mizikal. Zot ti egey bann envite avek en sanson orizinalman sante par Auspicious. Sa performans ti anmenn bokou sourir e laplodisman dan lasal. Biro Statistik i organiz en latelye pour reorganiz son striktir. Partisipan ti sorti dan diferan minister. Dan sa latelye, zot ti diskit rezilta en odit lo sa biro ki'n fer boner sa lannen. Sesel, konman en pti leta zil, son lekonomi i fasilman kapab ganny afekte ek bann levennman enternasyonal. Alor i enportan ki annan lenformasyon ki kredib pour fer desizyon planifikasyon lekonomi. Zisteman, Biro Statistik, antite prensipal statistik dan pei, i dan prosesis pour reorganiz son striktir. Sa biro in zwenn avek son bann partener sorti dan diferan minister pour evalye en odit ki ti fer boner sa lannen pour revwar fonksyon sa biro. Nou pe fer en validation workshop lo en technical audit ki ti ganny fer an Fevriye, konmansman sa lannen. E sa technical audit i pe fer par Professor Ben Kirigera. I en expert, en konsiltan ki'n travay bokou lannen dan bann statistics, official statistics dan Lafrik. E i pe partaz en pe son konesans ek son bann expertise, fer sa assessment pour revwar en pe Biro Statistik, ki mannyer nou pe fonksyonnen right now, e ki mannyer in the future nou pou kapab meet bann needs ki vreman enportan pour pei. E i annan bann statistics ki nou bezwen revwar, regete, ki bann users i bezwen pour fer bann desizyon ki enportan pour Sesel. E osi, since ki nou en pti lofis, osi nou pa pou kapab fer sa nou tousel, nou pou bezwen include bann lezot key partner ki dan National Statistical System ki pou ed nou akonpli sa bann traze. Se Labank Devlopman Afriken ki'n finans sa odit anba proze lasistans teknik pour bann pei avek mwayen reveni. Revwar lalwa statistik i en konklizyon kle ki'n ganny fer resorti dan sa odit. Previously, nou ti annan Statistics Act an 2010, e ti annan keksoz ki ti manke ladan. Par egzanp, i pa ti mansyonnen sa National Statistical System, kot i enkli tou bann minister, bann departman, bann lazans dan gouvernman ki prodwi statistics. Nou ti pe mazinen ki Biro Statistics selman ki prodwi statistics. Me la nou pe enkorpor tousala dan sa Act, ki prezan nou pou travay ansanm avek bann lezot partner ki prodwi statistics, fer sa framework pour nou kapab fer bann statistics ki enportan pour policy makers. Tou bann statistics i ganny centralized dan en landrwa, e i ava pli fasil pour nou disseminate avek bann users, bann dimoun ki bezwen. Bann diferan rekomandasyon dan sa latelye pour ede dan reorganizasyon Biro Statistik. Dan kad Lazournen Mondyal Lanvironnman ki ozordi, Minister Lanvironnman, Klima, Lenerzi avek Resours Natirel in organiz en aktivite lar ek artizana kot Venn's Town, Sans Souci. Sa ti anba tenm Inspired by Nature for Climate for Our Future. Sa levennman i premye parmi plizyer ki'n ganny organize pour komemor Lazournen Mondyal Lanvironnman. Se kot Venn's Town, Sans Souci, enn bann sit leritaz pli popiler dan Sesel, ki Minister Lanvironnman in organiz sa aktivite avek bi promouvwar en lapresyasyon pli profon pour lanatir, anmenmtan ki zot fer resorti son lenportans pour byennet imen. Nou bann staff i travay dir pour protez lanvironnman, selman toultan lezot lofis zot plito pe proteze instead of enjoying it. So nou'n dir, why not, annou sanz fason fer en kou, fer something it's new, premye fwa nou fer aktivite kot nou anmenn zot ansanm avek bann lezot lazans ki travay ek nou isi, e lezot ganny enspire par lanatir. Mon krwar nou Sesel, nou pa pe servi nou landrwa natirel. OK, nou servi tou keksoz nou fer lo lans, piknik, lo lans. Me si nou sorti lo lans, nou mont dan montanny, en kantite keksoz nou kapab fer, nou pe enjoy. Mon apresye ki mon pe war bokou dimoun konmans fer nature trail dan weekend, bann zenn. Me selman bann lafanmir, i annan en kantite keksoz dan outside of lavil, monte, enjoy, manrmay, fer bann zanfan konekte. Nou ti anvi anmenn zanfan ozordi, me selman akoz Children's Day, nou pa'n kapab tir zot, e i tonm menm dat avek nou aktivite. Zot in osi envit bann etidyan Lenstiti Lar ek Desen, SIAD, pour vin partisip dan sa aktivite avek zot, pour ankouraz tou partisipan pour sorti dan zot routin toulezour e tir lenspirasyon avek lanvironnman natirel atraver lar ek artizana. Pa toultan ki nou ganny letan pour nou sorti, laplipar fwa nou dan laklas. Mon war sa i bon, nou kapab pli war li an realistik, apre pli devan nou. Dir nou, ou pe desinen la, en? Non, zis fer en landscape en kou. Pa pou kapab, difisil. Eseye menm. Mon vreman apresye sa aktivite akoz i diferan avek sa ki nou abitye fer e i fit byen avek sa theme sa lannen ki Inspired by Nature. E it's really nice pour tir bann diferan dimoun ki normally nou pe travay dan biro, you know, e i fasil anler pour disconnect, pour oubliye akoz ou fer sa louvraz. Progranm pour Lazournen Mondyal Lanvironnman pou kontinyen dan bann zour ki pe vini avek lezot aktivite pour sansibiliz dimoun lo bann size lanvironnman e ankouraz plis lapresyasyon e proteksyon leritaz natirel Sesel. Sesel i reafirm son langazman pour protez resours maren e asir lapes soutenab. Sa i a lokazyon Lazournen Enternasyonal pour lalit kont lapes ilegal ki pa ganny raporte e pa ganny reglemante. Mesaz Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, SFA, i dir ki konman en pti leta zil ki depan bokou lo losean pour son lekonomi, sekirite alimanter e kiltir, i vwar sa kalite lapes konman en menas mazer pour biodiversite maren, zesyon lapes e lavi bann peser legal. SFA in fer resorti son zefor kontinyel pour konbat kont lapes ilegal atraver bann sistenm sirveyans e kontrol pli for, pli gran korperasyon rezyonal e amelyorasyon dan gouvernans lapes. Termin nou bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.